Dito. Combine. Combine. Jab. Uppercut. Hook. Straight. Hook straight. Dive. Again. Tentara. Trap. Banat. 1, 2. Change. Again. 1, 2. Pagyan ang una. Interrupt mo muna sa taas. Interrupt. Timing. Interrupt. Interrupt. Hoy. Bigay. Labas. Hey. Mantu atras. Bigay. Kasawado ko lang. Anja ko bawa ko tuwan ko maramandarwit at marigat. Mantu hook. Susunod ng mantu hook. 1, 2. Kick na. Kaya mo? 1, 2, side kick. 1, 2, 3. Okay. Ba? Ano? Ay, may kita sa pasok 1, 2. Yun! Uy, wag na lang kami. Play mo lang. 1, 2, tapos. Ha? May kayo. Babalik pangaran nyo. Yun, ay muna. 1, 2, Bukas na naman. tapos babalik yan. Sir, baka matanggal lang yung gloves. Hindi may handrak na talaga. Sirain mo yung depensa. Gamitin nyo itong technique na to ha. Mawawasak ang mukha ng kalaban nyo nito. Yeah! Ben! Banat! Muli ka, madam. Iwas ha. Yan ang una. Susunod yan. Go! 1, 2. Tira. 1, 2. Tira. Atras. Pagpapasok siya, pag-aabante, kung di mo magamit yung leg kick, ay kung di mo magamit yung interrupt, pasok ka dito. Ha? Tapos kung sugod ako yung bawa. Again. Hey! Time na sir. 4 minutes na. Time na sir. Okay, time.